Мшыбзиа, Кәаӷьына. Бзиара жәбааит. Абаҳчаҿы уҟан ҳәа сыҟоуп. Ааи, атама ҿысхуан. Ирацәаны иузҿыхыма? Ааи, атамататақәа рацәаны исфеит. Кынагьы илфама? Ааи, ԥыҭкгьы Тата илзылгеит. Атама ануҳәа, анбан Т ҳҵап иахьа. Анбан Т иааит аТ. Дцеит алеишәа цәгьа Кәатат, ихәмарга еилажьыбӷьаҭ. Тамшь ақыҭан дыҟан Тыгә, Тыгә ибазаап аҵла хықә. Атрым-трымҳәа дыԥоит Тышә, ма диааиуеит дасуа Трышә. Ататашь аҵыхәа ԥшӡоуп, аха абжьы зынӡа иҵәыӡоуп. Шаҟа ибзиоузеи анбан анудыруа! Ааи, ибзиоуп, аха уи уара изхуҳәааи? Анбан ҿыц сҵацыԥхьаӡа жәеинраалак снарҳәоит. Анбан Т иарбан жәеинраалоу иунарҳәо? Анбан Т, аннап Т, раԥхьа игәанаҭеит акәта. Анбанҵара даара иуқәҿиоит. Ааи! Уаҳа иҳауҳәои? Ашҭа иҭалеит ҳара ҳбат, иацәхаст игылаз акалаҭ. Уигьы бзианы иухәыцит, Кәаӷьына. Шьҭа угәы иҭои? Еиҭа атамаҿыхра сцап. Уманшәалахааит, абзиараз. Абзиараз. Анбан Т. Ашәа акәата.